Assalamualaikum. Salam. Sapa mulai tengah-tengah bingung. Cak ada pakai topi pink anak kah? Pak. Lapi mo na dali ko na cak ada kelemong ko kado go. Pengan mene sebulan ge. Ba mak kelemohan lah. Harga ni dia mangan mie sekali nak. Gejai badan ko. Mak nyunjong, mak sana. Ajo si kang kawa je mak sekali ki mak pisang sia. Mak niku si mak mangan seminggu je. Ajo si kam ngani pisang layok aje. Masa iyo sih, ngani pisang layok gona nak dacok betong. Nah, ajo si kam Bang Din je, Bang Din Juber aja ada bela 10 pisang je. Ni bang yo? Iyo. Oh, si kam je nah. Ajo si kam mak betong lagi ada pisang layok ni je. Kamu kado biasa ran? Si kam ada biasa ran, bakani kani mak mengan nah, mangani mie nah. Ya kepa, cak dia wadah cok tahan mak mengan gona nah. Inji siaran. Aju gela kana oki jelly drink penunda lapar. Ya kapamone ni ko manghalu di warung de. Sigelah ni oki jelly drink penunda lapar. Sa katine. Kam da cok mak mangan kina bakani kani ada ni sinji. Yung bang? Iyo. Nah, lihat ka bang Juber je. Oki je sing ngebantu si kang uwa selama ji je. Inji pai ran si coba. Nah. Coba kah nyak nyoba pai temen do ampuh gona yo. Coba kurang. Pada kasana ran. Iyo yo. Bang Ido, kuat. Nah kan, temen doi ba yo? Iyo. Ima percaya niko je. Oke jelly drink je sa. Kina hamba kani kani mangan kuat ran. Nah, kok kado je nyoba. Nah, terbukti kan? Cek cek. Ran, ran. Oke jelly drink, penunda lapar. Temon? Iya dong. Terbukti. Inji siaran. Ngapun.